Fa molts anys que Acció Cultural del País Valencià treballem per la llengua i la cultura pròpies. Fa molts anys que hem aconseguit avanços, a poc, hem anat creant conscienciació social, hem aconseguit reformes legals, hem avançat en el reconeixement de la unitat de la llengua i de la doble denominació valencià i català, hem aconseguit també mesures legals de reconeixement de la igualtat lingüística al País Valencià, però arribat a aquest punt, per a continuar avançant, necessitem que d'una vegada per totes l'Estat reconega la realitat plurilingüe de la que està formada. Necessitem que l'Estat reconega aquesta realitat i deixi de discriminar el 45% dels seus ciutadans que vivim en territoris amb llengua pròpia. És per això que hem començat a col·laborar amb associacions que, com la nostra, com a Acció Cultural, treballen en territoris amb llengua pròpia i hem començat a iniciar una campanya perquè cal exigir a l'Estat que siga garantia de la igualtat i, per tant, siga garantia de la no discriminació per raó de llengua. I això implica una sèrie de reformes legals, administratives, institucionals, sense les quals l'Estat no pot reclamar-se igualitari. Todos os povos, para viviren, para existiren, precisan ter a súa lingua tamén como elemento de desenvolvemento económico e social, como elemento para o desenvolvemento da liberdade. Que liberdade temos se non podemos empregar a nosa lingua dentro dun Estado que é plural tamén lingüísticamente? Precisamos igualdade tamén para garantir a liberdade. Que igualdade temos para utilizarmos a nosa lingua, as persoas que falamos unha lingua diferente do castelán no Estado español? E sen liberdade e sen igualdade non hai democracia posible. Os dereitos lingüísticos son dereitos humanos. Por iso, desde a Mesa para a Revolución Lingüística, queremos promover este manifesto: pluralismo lingüístico, liberdade, igualdade e democracia. 3 palabras que definen algo esencial. Temos dereito a utilizarmos a nosa lingua e temos dereito a vivir nelas, sempre e en todo lugar. Kezka eragin digute, azken boladan, hainbat alderditatik zabaldu diren mezuek, horrek mezuek jarri zaketelako gure hizkuntza eskubideen urraketa sistematikoagoa, eta horren aurrean hizkuntza gutxitu lan egiten dugunan bat eragiek proposamen zehatza gaineratzea erabaki dugu, iniziatiba hartzea erabaki dugu. Iniziatiba horren baita kokatzen da, gaur hainbat egiten aurkeztuko dugune dokumentu horretan etorkizunean alderdi politikoek hartu beharko lituzketen konpromisoak agertzen dira, baldin eta gizarte justuago eta demokratikoago bat eraiki nahi badute. Gurean ikusi dugu, baina justiziaren eremuan, administrazioaren eremuan, gure eskubideak sistematikoki urratzen direla, eta iruditzen zaigu egoera hori irauli behar dela. Eta egoera hori iraultzeko modu bakarra konpromisoak hartzea.